ah nihna ka chelh mek chu a ni e. CDF Ngawn ram ah hian 2023 October thla ni 22 ah khan Dailek ah mipui tlangval te thalai te sawm khawmin Ngawn khua zawng zawng ah khan kan kal a, mahse mi 70 ang CNA ah training kan kal a, chuanin kan haw kan training zawh ah khan lemchan lohna tam tak avang khan kan ding chhuak thei ta lo a. Tikhan CNA chungah khan kum khat leh tiang kan awm a, chuta tang chuan e mi mahni chi leh hnam tan thawk chhuak thei lo a awm a chi loh tih kha rilru ah a awm tlat a, chu chu avang chuan tuna kan din chhuahna chhan chu a ni ber e. Aw le, a lawmawm e. Chuan sir zawhna pahnihna han kal chhunzawm ila CDF Ngawnram in din chhan in din chhan policy foundation te min hrilhfiah sak thei ngem? Nia, kan din chhan Ngawnram CDF kan din chhan hi Ngawnram hi Ngawn Ngawn te ta a nih ang bawkin chanvo kan ti mai ang, Ngawn raih hi Ngawn te ta a ni. Chuanin tuna revolution ah hian hmun tinah pawl pawl tinah kan awm a, chumi pawl tina kan awm hi Ngawn tlan Ngawn tan engmah kan thawk chhuak thei lo a, pawl pawl dang dangah kan awm avang khan hei hi tunah revolution ah hian a tualna bel tu pawh kan ni a, chuvang chuan din loh theih loh dinhmun ah kan ding a, chuvang chuan i hmun tina awm te hotu kan neih chhun te kan rawn khawm a, chuta tang chuan aw a tha ang tih kha kan dinna chhan bel chu a ni. Chuanin a hnuai kha ka chhang nghal anga foundation kan tih ah hian foundation kan tih ah hian Ngawnram Ngawnlam zalenna Ngawnram Ngawnram ah rampum zalenna ni a hel hunah chuan chhak leh thlang, chhim leh mal, Zohnah thlak te bakah hnam tin chitin parang in vul tlangin awm tlangin ei tlangin khawsa tlangin awm tur kha kan tum ber a ni a foundation ah chuan. Chuanin policy ah khan policy ah khan tun tum revolution ah a tualna bel a tualna bel hi ngawn hi kan ni a Zohnah thlak zingah. Chuvang chuan tunah SAC camp pawh awm lo, CDF ngawn pawh awm tun lo titute an awm a. Mahse, Pingkhungchi leh Nanchawng khua tiang te vut mualpho an kangral vek bawk si a. Hemi din thar lehna tur leh zalenna Kawlni a hel hunah keimahni ngawn hi engtin nge tuna hun lo an tih te hi khami SAC ho revolution kan zawh ah a zawh tawh chuan engtin nge kan din chhuah tawh ang, hemi revolution ah kan luh loh chuan chance engtin nge kan neih ang tih kha thin an na ve bawk a, chuvang chuan a hun um laia kan dinna chhan leh kan policy thenkhat thenkhat chuan Falam lak zawh hunah tih ang te an ti a, Falam lak lai pawha lakpui tur sipai thanem tak ding chhuak tura sawmtu ni loin engtin nge ka ti ang phal lo tu tih ang te hi awm awm avang khan tun dinhmun hi loh theih loin kan dinna chhan bel chu a ni. Lak fel Falam lak fel hnuah engtik pawh hian zawhna zawhna te hi mipui thinlungah a awm leh dawn si a, chuvang chuan tunah a hun awm laia kan tihna chhan bel chu a ni e, tun tuma kan tih chhan hi maw chu chu ni mai rawh se. Awle, zawhna tha tak chhan sak avangin ka lawm e. Chuanin hotupa Kawnram an tih hi thlirtute lam atangin khawi khawi lai vel nge te pawh hre lo tam tak kan awm ka ring a. Chuanin Ngawn te hi Zo hnahthlak Chin unau Mizo unau zinga hnam peng pakhat an ni tih kha ka sawi fiah duh a, thlirtu lam aṭang khanin. Chutah chuanin khoi khoi lam nge Ngawn ram a awm a khua a detail a kim chang tak a nih lo pawhin min han hrilh thawk thawk thei ngem? Awle, Ngawn ram hi tuna Falam nichuahnak chaklam Tedim nen inri khami Manipur ah run Run chehvel chaw ah khan tuna Ngawn len hi a ding a nia. Nichuahnak lam ah khan Tahan Tahan bul lawk ah khami Chekan khua kan ti mai ang khami piah lawk ah Miangsung theng kha a nia. Chuanin nitlaknak lam ah hian Bochung Bochung khua Muchip tlang atang khan Phuluk tlang tih Tedim unaute inrina khami lai tak ah khan kan um a nia. Chuanin kanmah Ngawn chipui ho hi keimahni Ngawn ram ah cheuh ni loin Mizoram ah pawh tam tak an cheng a, mana 10,400 500 600 chho vela mana kan pi le pu te Kawlni mun tiang te Larte mun tiang te chuan Mualun tiang te kha lai ah khan kan pi pu te ruh pawh awmna ram khami run cheh vel kha tunah kan chen menna ram a ni a. Khami thlangtlak ah khan keini tuna cheng mek ho hi thlang ta ta loin pital putal kan ngah bawk si a, chuvang chuan kan awm chilh ta a ni a. Chuanin namtin chitin Zohnahthlak zingah hian kan Ngawn tawng pawh hi a tak tak a sawi chuan 51% vel kha Ngawn tawng a tel vek tih kha ka sawi duh ni rawh se. Awle, a lawmawm e. Chuanin hotupa zawhna pathumna han kal chho nghal ta ila. Ngawn Union Council nen khanin inhmuh thiam lohna in nei deuh te khan kan hria a, a chhan chu nangmahni lam atang chuan engmah sawi riva kha chu kan la hre lem lo a. Amaherawhchu Ngawn Union Council atang khanin statement hi an rawn chhuah fo mai a. Chu chu in inhmu thiam lo nge aw tih kha mipuite lama ngaihdan kha a awm ve a. Enge Ngawn Union Council hi in thlawp lohna chhan, ngati nge in thawhpui lohna chhan, nge ni a thawhpui in duh a, anmahni an thawhpui duh lohna zawk cheu nge, enge an tum, nangmahni a inbiakna te in lo nei tawh em, enge in rem lohna in neihna chhan tih te, chuanin CDF Ngawn hi in dingna chhan hi in chiang em, in ding chhuak thei dawn niin in inhria em? Nangmahni ah mipui in support tu te in nei tha tawkin i hria em tih kha CDF Ngawnram hotu i nihna atangin min chhan sak leh thei ngem? Le chang thei e. A pakhatnak ah a pakhatnak Ngawn Union Council te hi 2022 kum tawp lam ah khan khua pakhat ah khan mi an sawm khawm a, chuta tang chuan kei pawh ka tel nghe nghe a, chuta tang chuan an policy te structure siam dan tur te an sawi ho a, chuanin a kum leh conference conference pui ah khan nemngheh tur a ni a, chuanin khalai ah khan eng nge eng nge thil a chhuak tih kan kan en ang a. NUC danbu danbu an siam pawh hi mipui engtin nge ka ti ang mipui mipui vote mipui mipui siampui a ni lo siampui a ni lo tih kha ka sawi duh a nia. A siamtute khan an an siam tawp mai a chuan an siam zawhah khan conference ah khan tha in ti em tih kha an tih chuan chumi lai kha chuan anmahni cheuh C CNDF cheuh kha awm a nih avang khan aw theih loin aw lo theih loin kan aw tlang a, chuta tang chuan an danbu te kha ka en a, danbu chungah khan engtinge ka tiang a khan pariatna pukmah palina ah khan Ngawn ram ah hian CNDF bak hriam hriam hriamkai hriamchawi silai keng dang pawl dang ding theih loh tih kha an ziak tel nghe nghe a. Cucu eng nge a chan Tawlanji hi Min Aung Hlaing zawh thuai thuai theihna tur chuan mipui a duh apiang hian silai keng khawm ila hmun khat ah do tlang khawm ila kan ti a, Ngawn hi ding chhuak ve tawp mai ila nangmahni CNDF atang pawh hian chhuak vek ula chuan keini pawh mipui lam tlang pawh kan kan vaiin kan tan kan tang tlang anga chuta tang chuan nehna pawh kan chang hma deuh ang tiang kha thusuhna ka nei a, an pawm thei ta lo a, chuta tang chuan keimah lam atang khan aw hihi chu nehna chang pawh a min awng lai ang tho in silai nen awp an duh tho tihna a nih hi tih kha ka rilru ah khan a awm ta a, chuta tang chuan NUC atang pawh khan ka chhuak ka chhuak chih tawp mai a ni. Chuan Ngawn Union Council michina ka sawi ta kha 2022 kum tawp lamah pawh khan tikhan a thawk engtinge ka ti ang a bul tumtu lamah pawh khan ka tel nghe nghe a, mahse chulai atang chuan lem ka ti tawh lo a, chuta tang chuan hmun dangah khan keima thawk ngai thawkin ka awm a, chuanin kum hnih kum hnih chung kum hnih chung ang tunah NUC hian kum hnih chung ang Ngawn ramah khan ro an rel tawh a, engmah thil tha an ti lo a, mit a muh tul pawh a awm lo a, chuanin engmah thil tha an tih loh avang khan rilru a na a, a rilru a na a, kha vang khan tunah CN CDF Ngawn ram kan din chhuahna chhan ber chu a ni. Chuanin Ngawn Holy Bible tih ang te kan nei a, chuan man 1996 kum chho bawr velah khan Ngawn Holy Bible tih ang te kan nei tawh a. Mahse tun thleng hi Ngawn ramah hian Ngawn lehkha tih ang hi zil theihna chance pakhat mah kan nei si lo a. Chu chuanin tunah NUC ho in Ngawn sorkar kan ding an ti a, Ngawn Union Council kan ding an ti a. A chhan eng nge thil tha siamna te mi nam mahni nam tan thil tha siamna te hmang ta che u ka ti a, mahse tumahin khatiang kha ti loin keimahni lampang zawk kha Facebook ah emaw engkim ah emaw thla khat ah voi nih tiang te thuk pian chiat tadin a tihpi thuk pian chiat tih te tabawtha thuk pian chiat tih te an an thuk reng a. Chu avang chuan aw hei hi chu khati anih chuan kan a vek tawh anih hi chuvang chuan hei hi chu tual chhuak thei tulin sual suak thei tulin Ngawn tlanah ding ang u tih kha kan sawm cheu. Chuanin Ngawn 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 Holy Bible bakah hian calendar pawh kan nei a, chhialna pawh kan nei a. Tunah Ngawn khua hi i hriat ang a ni lo ang. Ngawn kan ni nain engtinge kan ti ang? Tawng pakhat kan hmang lo a, khaw khat le khaw khat tawng inang lo a. Tuna khuate Sai hmun keimah piannak Sai hmun khua le khuapual khua tiang pawh kha a ngawn tawng veve a ni a. Mahse tun thleng hi kan inang thei lo a. A tlangpui chu a inang a, mahse kua kua 99% vel kha kan inang thei ta lo a. Chu chu eng nge a chhan kan tih chuan Ana sin ho 62 atang ti mai ang, 62 atang khan chi hrang hrangin awpna kha a chhe thei patawpin awpna an awp avang khan tun thleng hi tuna NUC chungah pawh hian Ngawn hian chanvo kan nei lo, thuneihna kan nei lo avang khan engmah thil tih theih lo kha kan mut chhuak a. Chuvang chuan hei hi mipuite tana thawk lo thawk chhuak lo thei lo dinhmun kan dinna chhan ber chu a ni. Tikhan ka chhang mai ang aw.